Membru Parlamentu Nasionál husu ba governu atu fó tan subsídiu foos faze daruak nian ba populasaun sira iha territóriu Timor laran. Tanba tuir vise-xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes katak, bainhira governu fó tan subsídiu foos faze daruak nian, ne'e bele rezolve ona problema ou ezijénsia públiku durante ne'e. Mas ha'u hanoin katak se governu iha polítika atu kontinua, ne'e signifika katak nesesidade ba subsídiu ba foos ne'e kontinua iha. Agora ita problema maka ita hanoin katak karik iha mekanizmu ruma ke presiza simplifika ka, mekanizmu ruma presiza di'ak. Iya, mas se iha desizaun dehan katak tenke kontinua subsídiu ba foos, ha'u hanoin ne'e buat ne'ebé di'ak, atu hatán ba ezijénsia merkadu, atu hatán ba ezijénsia públiku nian tomak, buat sira-ne'e ba polítika di'ak, i ita husu atu governu tenta maka hadi'a mekanizmu sira-ne'ebé maka durante ne'e sai hanesan preokupasaun públiku nian, prosesu de distribuisaun karik, prosesu de oinsá maka identifika merkadu sira-ne'ebé presiza liu atu halo intervensaun ho subsídiu foos sira-ne'e karik, ne'e tékniku, tékniku sira-ne'ebé ke presiza atu hadi'a. Ne'e simples, ba, ne'e importante se ezijénsias públiku, buat ne'e se iha fatin atu kontinua, ne'e. Enkuantu tuir deputadu bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento katak, foos kontinua sai preokupasaun ba povu, tanba ne'e governu tenke halo estratéjia ida liuhusi fó nafatin subsídiu foos ne'ebé antes ne'e governu halo ona, nune'e povu ki'ik sira bele asesu ba presu foos ne'ebé baratu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.